Gotigana ayio bono omoroberio SHA nigo bono ochaka bene ase rituko ria rero gokora emeremo okobwatekana nokorikiwa kwa abakenya. Buna chinsemo ao chikaunti ao nigo bachaka kwerikia bene rikoeneke buna ngosira bare omoroberio oyio. Enyoro bono nigo ekero bono iga abakenya chimilioni ibere babere bakwerikia. Koreng'ana neserikali ye kaunti ya Kisii naboigo nensemo yobochenu korwa ase ekaunti ya Kisii. Nigo rituko riria boigo bachakia omoroberio oyio na koboria abanto gwesokia na kwerikia buna enchera emo yochikonyora obokoreri boisaine korwa ase ensemo eyio eserikali ane mono ase amang'ana arengete obochenu. Buna ekaunti yaito ya Kisii, rero ntwashiriki gochenchia korwa NHIF gocha insurance enyia ekorokwa ng'a SHA, Social Health Authority. NHIF na SHA nchire tofauti mono, na echimo, ekiagera echibwate chigokora egasi ere eyemo. Egento igo giachenchire nkeri ng'aki, amarieta achenchia korwa NHIF gocha SHA. Egento gia kabere, SHA eservice erabe ekoa abananchi baito, nere igoro mono kobua eria ya NHIF. Igo nebwate amang'ana amaya sana ime ase service chirabe chikoenanwa ase abanto baito. Abanto baito tokobasaba ng'a kamoranche, erio onyore konyora eservice ase ebima eye enyia, erasima ogende orikwe nse, ochia orikwe bwerike nse, nario oranyare go benefit. Tokonyara go benefit onye toraerika ase ebima eye enyia. Goika igo oike egari ase nyagitari ende yonsi, gose origie omo community health promoter oria oyo ore ase mashinani aria ase omenyete, akorike ekiagera oirwe egadget agocha gotumeka gokorika. Ori bwerike ense erio onyare go benefit korwa ase this new insurance cover yachakire rero. Igo koraike ase nyagitari ya level 2, level 3 naende kwerikire ense, igo okonyora eservice otagokana kende gionsi. Noba notaakana noakana goika ohudumiwe orwarigwe kwansa, ogwene amang'ana ande baadaye. Kwa hiyo twabasabire ng'a kamoranche ase mwabeta, mwerike, ekiagera intwe buna eserekari twabekire emikakati ya kutosha, abanto baito baberetire ba basomigwe, naki bagocha kobasomia, mbache babatebi inki e- einsurance eye enyia.